Co za pompa! Zajeżdżają futra, fraki, śniące laki, szafokraki. Uwijają się tajniaki, walcząc kanwatery. Zajeżdżają wujiki, jojce i hispany. Szambelany, admirały, generały, wujerowie, pomilały. Ba! Samo, robię. Raz, dwa. Hurra! Panowie! Hurra! Panowie! Hurra, panowie! I boty. Numerek. Bez numerka. I jeszcze pudrem. I jeszcze usta. I lustro lustrem. I znów do lustra. I już. Do loży. Która? Na tajniaka, tajniak druga. Na lewo, na prawo. Na lewo, na prawo, a w środku już orkiestra gra. Orkiestra gra. Orkiestra gra. I śniadanie i samochód sama zrobię. I z wszystkim poradzę. Kto by się tam uczył? Pytał. Dowiadywał się i czytał. Kto by sobie głowę łamał? Kiedy mogę sama? Sama? Już ty taka umrożona. A kto tu jest? Ja sama! Ale gdyby nie skakała, smutno się miała. Prawda? Pofigrować bardzo miło, a bez tego to by było nudno. Chociaż teraz musimy płakać. Potem będzie znowu skakać. Trudno.